Leanne Wood ydw i, a fi yw Arweinydd Plaid Cymru. Mae pobl yn gofyn i fi, beth yw ystyr llwyddiant i Gymru? I fi, mae'r ateb yn syml. Gwlad fywiog, hyderus, sy'n ffynianus. Dwi'n credu bod hyn yn bosib. Mae Cymru yn gallu llwyddo. Drychwch beth dyn ni wedi gyflawni yn ein hanes. Mae'r gorffennol yn profi ein bod ni'n gallu gwneud ein marc gydag uchelgais a syniadau newydd, ac mae'n amser i ni ffeindio'r penderfyniad yna i lwyddo unwaith eto ac i ddechrau dweud gallwn. Felly, dwi'n mynd i addo rhywbeth i chi heddi, a dwi'n gofyn i chi wneud eich rhan hefyd. Dwi'n addo y bydd Plaid Genedlaethol Cymru yn rhoi'r gwaith o adeiladu'r economi a chreu swyddi uwch ben pob peth arall. Byddwn ni'n gweithio'n ddiflino i roi arwaith ein gweledigaeth o Gymru fodern, ddynamig a llwyddiannus. Dwi'n gofyn i chi helpu drwy wneud rhai pethau bach syml. Gallwn ni gyd adeiladu ein economi i ddechrau drwy gefnogi ein busnesau lleol ni. Pe bai pawb yng Nghymru yn gwario ychydig yn fwy mewn siopau busnesau lleol, byddai'n miliynau yn ychwanegol yn mynd mewn economi Cymru bob wythnos. Dyma un peth bach yn gallwn ni i gyd wneud gyda'n gilydd er mwyn helpu Cymru i lwyddo. Gyda'n gilydd, gallwn ni fod yn rhan o'r gwaith o adeiladu economi gryfach i'n gwlad a dyfodol gwell i ni gyd. Mae Cymru ar gychwyn ac mae'r dyfodol yn dechrau heddiw gyda chi ar bint yn eich poced. Mae angen i bob un ohono ni, teuluoedd, athrawon, siopwyr, pobl fusnes a gwleidyddion ddefnyddio'r pŵer sydd gyda ni. Gyda'n gilydd, gyda Plaid Cymru, gallwn ni adeiladu Cymru well.